Flood na yom, nyob rau lub vaj paj kuv tuaj dua walk na, nws flood tag li no na sawv daws. Zoo nkauj kawg nrog khuv xim lub me paj vaj loog no na. Tab sis mas ob peb hnub xwb nws rov qab nqig lawm, so txhob txhawj thiab. Tam sim no nws yog lub fall yom, ces ub no kuj tsis tawg paj txi txiv lawm thiab, so it's okay. Tej nws los li no tso kom lub caij ntawd nws mam drain yom, txog lub spring kom rov qab tawg paj yom, peb mam rov qab saib dua yom. Nej saib, zoo li no lawm tus choj flood qhov no. Tab sis lawv yeej txhob txwm ua li no ntag, kom nws flood pem los los nws los flood rau qhov no ces nws mam drain rau nram no yom. Nej pom cov no thiab yom, cov no haib no. Ces lub caij ntawd ces ntshe tej cov no yeej ntub tib si, ces flood nram no, nram no flood tag li. Nej pom los? Flood tag li no li thiab. Tus dej ntws tod loj li loj. Ok, mam rov qab mus thaij tod peb saib yom. Mus thaij peb saib. Tod nws muaj ib lub twg river na. Tuav sab no, sab no, neeg lauj phem ces yuav tau tuav lauj phem. Kuv tij qhov no peb saib. Puag sab tid thiab, sab tid yom, nej pom los? Sab tid nws cov tsev uas picnic thiab nws puas tag thiab. Rov qab thaij dua thiab.